Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshan Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan.
lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikolan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicolnet TV. Kasurong kang Bicolano worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya, the programmer, said, Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV.
Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo. Asin rip. Mga tugang Diyos marhay na pagka-aga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, siyudad ni Tabaco, Legazpi, and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning! Magandang umaga po, Mama Jessie Miranda. MC Consulta kay Bilina Bersilia Dadoy. Ma'am Riz Buhay, Ma'am Joy, Sis Mati. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Kasin Reparo ngunyang pong aldaw kita ni Huwebes. Oy, Thursday na. Last day na po kita ngunyan kang bulan na Oktubre taon 2024. Sabayan po nindon sa indong lingkod. 2 oras kita, 7 to 9 months na natabi kita, Mr. President Bronx Bordeaux. Uri-ristoryahan naman lamang kita kang mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre, sa mga nagkakalapuyan kan sa indong lingkod. Apera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdig mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa tawag kaining programa. Hoy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, October 31. Maligayang happy birthday! Paano kay nita nagtataririk na naman ang satuyang signal? Ano nangyari? Nga tata nagtataririk tabian sa tuyang signal. Melody Grace sa Dacuba, kay Mamlot Bueso, Maria Elena Yamamoto, at nagtataririk na naman ang signal ta. Happy na birthday pa sa may mga kumpleanyo. Sa may mga okasyon, na naman pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggad nindo paglingawan ng perming tugon ko ha. Dahil nindo paglingawan. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man po kay ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pagkikidumamay sa may mga kasakitan, parahay natabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang nantasya, masana po nakakaaram kaya. Yeah. Amen, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Sa panibago na naman na aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Bala ka na tabi, Lord ha, i-guide mo po kami kan sa puyang mga gigibuhon. Tangani po day kami magkasala sa saimo asin maging sa samuyang kapwa. Patawad, Lord, kan samuyang mga pagkakasala. Tao lang po kami. Marupok. Nagkakasala. Patawad kami, Lord. Patawad. Amen. Mga tugang, mga kabayan. Check-in tabi muna, Ma'am Alice Morales. Mayo Kulipat, good morning.
Check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana. Ganyan pong aldaw kita ni Webes. Live na live tabi Ma'am Ching bukas kante. Live na live kita sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay tabi dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy. Enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. Bawal po ang ma-stress. Sa mga panahon po, tabing ini. Si Ma'am Ching marahinita dahil na-stress. All sa araw kay Ma'am Ambi mo habang naghahaloy nagpupo na naghahaloy stress tabi Sir Art Ramirez Gomez. Tama yan ilinganin do si Sir Art. Dahil lamang nga na-stress ilingat ta. Ilinganan nindo. Ano nangyari kaya ni nahiling mo na tabi Sir Jonathan Mondragon, Sir Jotis Tater Solyander. Pigpuputulan kita kang internet kisignal Ma'am Susan Villarcano. Sige mo ngayang buwa. Oy, kumusta po sa Banwang kang Tiwi? Abi kan mga taga-Tiwi, bangan nga hali digdi sa moya ang kuryente. Dahil pa kaming kuryente. Nga sa moya ang kuryente. Sa Banwang kang Tiwi, ngunyan da pa kami kuryente. Manso mga taga-Tiwi, yaon nga sa moya ang geothermal power plant. Ay, palagod nga kaming kuryente. Pangyari tabi, chote. Marisa Quinto, good morning. Anan sa to yung mga riparang niya na Webes. Pirangal daw na sa napasko na di. Pirangal daw na sa natabi, Ma'am Ching. Pirangal daw na sa na. Pirangal daw bago mag-Pasko na sinta ko. Ilang mo ng kwintada. O di 31 bagangon niya. Pira na sana 55. Tama ba?
Pagkaringa ka pagkwinta mo. Pagkaringa ka pagkwinta mo. O di, kung tama, 55. Kung sala, di bala na ka mo. Dagdagan na sa nindo. Ayo. Papasko na palantabi, Sir Jonathan Mondragon na di. Merry Christmas po sa kabos. Ano, makiki-update kita taon mga tugang kang naging super typhoon pala si Leon. Ano? Naging super typhoon si Leo. Sige, makiki-update kita taon mga tugang sa pag-asa. Tagari, iguana naman na nabibilog na LPA dyan po sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Sige. Ano na tayo? Sige ta magki-update man kita and syempre update man kita sa mga preparasyon sa undas. Kumusta tabi ang presyo kang mga burak? Ano nga yung mga burak na paraspas baga sa burak? Ay, Diyos ko na sana. Nagyang kita kikalamidad. Ang mga barakalon, kamahal. Gun mo yan. Nasa state of calamity kita. Pero sa mga barakalon, nako. So mga panginot na barakalon, mga tuga, ilingan na nindo. Nagralangkaw baga. Pero sabi kang DTI Bicol, padagos databing pig mumonitor. Padagos dang pig mumonitor kang DTI Bicol ang mga presyo kan mga panginot na barakalon. Nailing mo na hanggang monitor sa nagari. Yung bagaho. Nailing na nindoan. Isus Maria Josep. Pata supig babakal ko bagang kaya ko man sa nabaga. Susira, natambaan. Inay ko po. 160 kilos naman. 160 pesos per kilo. Para kay to 20 pesos iya. Nahiling mo na. Gurano nga yang talong. Iinay ko po. So talong inda. Pero kung sumatagas na talong, pwede mahal-mahal ito. Ang DTI databi mga tugang padagos po na nagmumonitor. Kari monitor ini, Manong Rodel. Sir Dennis Kua, good morning. Mga presyo kang panginot na barakalon, bagailingan na nindo. Ay inda, kita digdi sa Pilipinas kung mahal. Ne, sabi tabi Ma'am Cecil Nolasco kang, ay birthday mo kunyan Ma'am Cecil. Birthday mo, ano ito sa birthday mo? Narumduman ko, gari October ito, November. Gari birthday ni Ma'am Cecil kunyan. Ma'am Cecil na Nolasco. Diyan sa Peso Office kan Tiwi. May kurinti na tabi ka mo Ma'am Cecil diyan sa Tiwi. Sabi kang barkada ko diyan sa Tiwi, dahil pangi kaming kuryente, bangan niya niya sa muyan geothermal. Yaon niya sa muyan geothermal, dahil kaming kuryente. Oni pa mga tugang, supply databi nin bugas sa Bicol. Bastante databi Ma'am Cecil, sabi iyang kang National Food Authority. Iwa. Bastante da, pero sa mga LGU na dipisilan maghanap kibagas na i-relief sa indang mga burubarangay. Dahil man nakakuha sa mga LGU sa inipikibagas. Kaya sa mga pig pud kay ningon niya pig rasyon o kaya pig ayuda, pig relief kan mga LGU, mga maurag na baga. So mga bagong ani baga nagbakal sa mga LGU, kung man sa NFA, taday man nakakuha. Barakal baga kibagas duman sa mga nagpaarani. Kaya so pig relief ngunyan kan mga LGU, mga maurag na bagas bagong ani.
Daing mga paro. Takong sa NFP ito, ay inda pati ayam nagngungurob-ngurob. Nakailing nga na tabi, Sir Jonathan, na ayam. Pag binahog mo baga kan sumay parong na maluto. Biyo man nagpipis nga. Pati so ayam diskumpyado. Ano nga yan, ibus na tigpakaon mo sa kuya ngayang maluto. Garing nga yan kalaban kang gobyerno. NPA nga yan eh. Maraingon yan sa pig rasyon na pig relief kan mga LGU. Bako mandabi na kalseni pay mga LGU para pangharanap sa mga LGU kibakalan kibuga. Pero sabi kang NFA mga tugang na supply databi kang bugas sa Bicol bastante. Hinda sana sa presyo kong gura no. Yo, Ma'am Minda Borromeo, good morning. Sir Edwin Sistina. Oy, klase po sa gabos na level sa Siyudad Cantabaco. Mabalik po pagkatapos po kang undas. Petsa 4 na sa Lunes na maralikan kang klase. Sa Siyudad Cantabaco, hindi sa ibang lugar. Pero ang opisina garingon yan sa gobyerno gari hanggang alas 12 naman sana. Yeah. Gari gwaki proclamation na ang satuyang presidente hanggang alas 12 na sana ang opisina ngunyan. Ang aning makapreparar sa satuyang mga kababayan sa pagkumemorar kang undas sa aga na yan. Naning makalukay lamang tabi. Ma'am Ching, kung malinukay ka, tawi man daw ako. Bisitaon ta si Chapat, si Manay Pat. Kumusta ta daw si Manay Pat? Gambugan naman lamang kami mag-aga ni Manay Pat. Iyo? So mapreparar kaya hanggang alas 12 sana so trabaho ganyan sa gobyerno di ta ngani da makapagpreparar so maralatik, mairibos, malinukay. Di may pagkakataon ka mo para maglukay, maglatik, mag-ibos. Ayan, pag nagibo ka mo kayan, tawanin daw ako. Pag linukay, so may tipo-tipo ang gusto ko. Yeah, may tipo-tipo. Yeah. Paboritong ko ya. Yeah. Ano pa? Uy, mga tugang may maray na barita tabi kita Sir Jonathan, digdi sa probinsya kang Albay. Taso singil kang kuryente ngunya na bulan na Oktubre. Nagbarato. Nagbarato. Nagbarato tabi Sir Jonathan. So, singil kang kuryente tadigdi sa Aleco, sa Albay. Nagbarato. Nagbarato. Nakikig ako kang bill ko. Ay ka para reklamo ko bagang bill. Kata inita ko minaskaso. Kaya gari mapahit na ako, masular na ako. Ngayon. Naargan may mga kalamidad nangawat sa sulat dahil panribok takon magpaparadyor generator ka grabe ang ribok grabe pang aso ayan tabi mga tugang mga kabayan sa tuya mga ririparohon nganyan pong aldaw kita nin Webes last day na po kita kang Oktubre taon 2024 alas 7:28 na ang sa tuyang Philippine Standard Time ko ang daw tabi mo ng linya kang Pag-asa ha. Aramon tatagari may pigbabantayan na naman na LPA sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Bayaan ta na si Leon. Tahuto. Medyo gari maluwas na ini sa Philippine Area sa aga. Yeah. Sana duro-diretso na. At minsan ay mga bagyo-bagang minakurbada. Nagbabalik. Nagbabalik. Kuwanta daw mo ng linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning! Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareha.
Meron muli tayong update regarding sa ating monitor na si Super Typhoon Leon with international name na Kongray as of 5 in the morning araw ng Thursday, huling araw po ng Oktubre. Patuloy na lumalapit yung sentro nitong si Bagyong Leon at huling namataan 100 kilometers na lamang po sa hilagang silangan ng bayan po ng Itbayat. Taglay na ang hangin na 195 kilometers per hour malapit dun sa kanyang mata at may pagbugso na hanggang 240 kilometers per hour. Ito naman ay kumikilos pahilagang kanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Yung kabuang lawak po nitong si Bagyong Leon ay nasa 1,200 kilometers across. So ibig sabihin po, malaking bahagi pa rin ng Northern Luzon at itong bahagi po ng Aurora magkakaroon pa rin ng malalakas na hangin. Napakita po sa ating latest satellite animation, yung mga malalakas na mga paulan sa ilang bahagi pa po ng Central Luzon at dito rin po sa bahagi po ng Mimaropa. Habang base naman sa ating latest satellite animation ay wala po tayong namamataan na panibagong weather disturbance na papasok ng ating bansa sa mga unang araw po ng Nobyembre. Base po sa pinakahuling track ng Pag-asa, inaasahang kikilos pa rin palapit dito sa may parte pong Batanes, ang sentro nitong si Bagyong Leon at kikilos pa rin pahilagang kanluran hanggang sa posibleng maglandfall na po dito po sa may area ng southeastern Taiwan. From there, simula po mamayang hapon hanggang gabi ay magsisimula ng humina ang nasabing bagyo at lalabas sa may western portion ng Taiwan pagsapit ng mamayang gabi at posible naman later this evening hanggang bukas ng madaling araw ay lalabas na rin po ito ng Philippine Area of Responsibility patungo dito sa may eastern portion of China. Inuulit natin, malawak po ang nasabing bagyo so ibig sabihin kahit ito ay lumalayo na sa ating kalupahan mamaya pong tanghali ay posible pa rin makaranas ng mga pagbugso ng hangin lalo na itong extreme northern Luzon at itong mainland northern Luzon makakaranas pa rin po ng malalakas na hangin hanggang mamayang hapon. Sa ngayon po nakataas pa rin ang tropical cyclone wind signal number 5 o yung pinakamalalakas na mga hangin na hanggang 195 kilometers per hour sa mga bayan po ng Itbayat and Basco sa Batanes. Habang meron naman tayong tropical cyclone wind signal number 4 sa natitirang bahagi pa ng Batanes. Signal number 3 naman, dito sa mga isla ng Babuyan and Calayan, dito po sa Babuyan Group of Islands. Habang signal number 2 naman sa natitirang bahagi ng Cagayan, kabilang na ang rest of Babuyan Islands, malaking bahagi ng Isabela itong northern portions, mga bayan ng San Pablo, Macunacon, Palanan, and Divilacan, at mga probinsya rin ng Apayao and Ilocos Norte, signal number 2. Kapag meron tayong numbers 3, 4, and 5, delikado na po yung hangin, posible itong makasira ng mga pananim at puno, makasira din po ng mga istruktura na hindi lang yari dun sa kahoy at makatumba rin po ng poste at mga linya ng kuryente. Meron naman tayong tropical cyclone wind signal number 1 pa rin sa natitirang bahagi po ng Isabela, malaking bahagi ng Quirino, northern and central portions of Nueva Vizcaya, ganyan sa Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, down to Benguet, at meron din tayong signal number 1 sa Ilocos Sur, La Union, at sa northern and central portions of Aurora. Yung ilang bahagi pa ng Northern Luzon, dito rin po sa bahagi ng Aurora, tinanggal na po natin yung mga wind signals at mga susunod na issuance po natin. Posibleng mabawasan pa yung ating mga wind signals in Ilocos Region. Areas po dito sa may extreme Northern Luzon, posibleng bumababa na rin po yung mga wind signal natin habang lumalayo sa ating kalupaan ang nasabing Bagyong Leon. Ito naman yung mararanasan po, mga lugar na makakaranas ng malalakas na mga paulan sa susunod po na 24 oras. Intense to torrential rains or over 200 millimeters pa rin ang mararanasang dami ng ulan dito po sa Batanes kung saan pinakamalapit nga po yung eye wall nitong si Bagyong Leon for today. Heavy to intense rains naman po between 100 to 200 millimeters sa dami ng ulan ngayong araw sa Babuyan Islands. Gayon din sa Occidental Mindoro and Calamian Islands kahit malayo yung nasabing bagyo mula dun sa kanilang lugar. At aasahan din po ang moderate to heavy rains or hanggang 100 millimeters na dami ng ulan sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Benguet, hanggang sa may Zambales and Bataan. So ito yung mga areas na posible magtaas pa rin tayo ng heavy rainfall warnings and rainfall advisories. Kaya patuloy pa rin ang paalala natin sa kanila na posible pa rin ang banta ng baha sa mga low-lying areas, posible rin po yung pagragasan ng mga ilog at pag-apaw ng mga ilog, at sa mga mountainous areas naman po mataas din ang chance na magkakaroon ng mga landslides or pagguho ng lupa. Bukas naman po sa unang araw ng Nobyembre, posible pa rin yung mga paulan sa malaking bahagi ng Luzon, but then yung pinaka magkakaroon ng mga paulan, nasa 50 to 100 millimeters ay dito po sa may Occidental Mindoro and Calamian Islands,
dahil dun sa trough pa rin po o yung outer portion nitong si Bagyong Leon. For today, makakaranas naman ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms lalo na sa hapon hanggang gabi ang Metro Manila, natitirang bahagi ng Luzon, Western Visayas, and Negros Island region. So kung lalabas po ng bahay, be sure pa rin na meron dalang payong. Para na po sa mga pagbugso na outer part, doon sa outer part po nitong si Bagyong Leon, meron pa rin tayong mga areas sa malaking bahagi ng bansa na strong to gale force winds or pabugso-bugso mga hangin. Most of Cordillera region for today po yan. Ganyan din sa Aurora, Bataan, Quirino, Nueva Vizcaya, hanggang dito sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa. Dito sa Bicol region, makakaranas din ng paminsan-minsan pagbugso ng hangin sa Northern Samar at malaking bahagi ng Western Visayas. At habang lumalayo po ang Bagyong Leon at nandun na sa may parting Taiwan, bukas may mga areas pa rin kagaya ng Batanes, Cagayan, and Isabela na bagamat wala ng wind signals by tomorrow, ay meron pa rin mga pagbugso ng hangin na mararanasan. Bukod sa banta po ng hangin at ulan, meron din tayong banta ng matataas na alon sa susunod na 24 oras. In fact, hanggang 14 meters po ang posible doon po sa mga baybayin sa Batanes at higit 3.5 metro naman po ang posible sa mga baybayin ng Ilocos Norte at malaking baybayin ng Cagayan, kabilang na po ang Babuyan Islands. Meron naman tayong hanggang 5 metrong taas ng alon or halos 2 palapag po ng gusaling taas ng alon sa Ilocos Sur, Isabela, and Aurora dahil pa rin sa lawak nitong si Bagyong Leon. At posible naman po pagsapit ng mga unang araw ng Nobyembre, mababawasan na yung pagtaas ng ating mga alon dito sa may northern and eastern seaboards ng ating bansa. Bukod sa matataas na alon, posible pa rin po ang storm surge or daluyong ng bagyo, yung patuloy na pagragasa po ng tubig papasok sa ating mga coastal areas dahil sa malakas na hangin, more than 3 meters na taas ng mga pag-alon sa Batanes, at sa mga baybayin po ng Calayan, Cagayan. So make sure po na makipag-coordinate sa iyong mga local chief executives for possible evacuation. At para naman sa ating 3-day weather outlook, ngayong long weekend, kung saan meron tayong undas, asahan po natin by tomorrow, meron pa rin mga areas na magkakaroon ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms. But then again, hindi na ito katulad ng mga pag-ulan. Kung dito sa Northern Luzon, mababawasan na po yung dami ng mga pag-ulan natin as compared for today. But then, meron pa rin po dito sa may Batanes and Babuyan Islands, gayon din sa malaking bahagi pa ng Ilocos region and Cordillera region, dito sa bahagi po ng Central Luzon, lalo na sa may Zambales and Bataan, down to Cavite, Batangas, at malaking bahagi po ng Mimaropa, lalo na sa may Occidental Mindoro and Calamian Islands. Make sure pa rin po na meron dalang payong at mag-ingat sa banta ng baha at landslides. Over the weekend naman, that's November 2 to 3, malaking bahagi na ng bansa ang magkakaroon ng improved weather conditions, magpapatuloy yung bahagyang maulap at madalas maaraw na panahon over Visayas and Mindanao at meron na lamang mga pulu-pulong ulan, habang dito sa malaking bahagi ng Luzon, asahan ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan at meron din mga pulu-pulong mga paulan or pagkidlat-pagkulog lalo sa dakong hapon hanggang gabi. At yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng DOST Pagasa. Ako muli si Benison Estareja, mag-ingat po tayo. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol.net TV. Isipon mo sanang Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. sa Bicol.net TV. sa pagtatulak mo, asin sa pagmata. Sa aldaw sa bangking, ang peskang matulog, sarong inagranan, idudot mo sa Diyos. Ay, salamat Abi Pagasa. Then nanggad kita magpapara tubod-tubod sa mga yaon dyan nakapost sa social media Tabi. Ma'am Mister? Ma'am Lumin Capos Seriola, good morning. Dahil po kita magpara tubod-tubod sa mga nahihiling ta dyan, Ma'am Nilia Marcaida, sa social media duman sa social media Tabi, Ma'am Mister. May post duman na from Pag-asa man da ito, pero may pigtuturo duman na iguana naman ki LPA sa luwas kang par.
O ngunyan, magayon so bareta kang Pag-asa, ito legit talaga ito. Hali sa Pag-asa DOST mga tugang na daiman po ki namomonitor na raot ki panahon sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Nahiling mo na yan. Talaga kita di. Ang iba sa to, day talaga ki magkaginiribo. Na nag-aradit na sa tawo. Gigibuhan pa ki mga arog kaya. Malinaw ha, sabi ka ng Pag-asa, primerong simana kang Nobyembre, dahil sinda kinamomonitor na route kanhon. Pero may mga paguran-uran pa siguro na sa nakita, no? Mga paguran-uran manda sa grariya. Yung tangon yan kang undas. Ano nga yan, okay? Baga ngayon, nagtataririk ngayon signal mo. Nagtataririk ang sa kuyang signal sa internet. Nahiling mo na yan. Para naunambitan ta so. Nagluluya so signal ta sa internet, tabi mister. Para pigsabi ko so, nakapost duman sa social media na yaon duman, nakalaag, igwag kipigbabantayan na LPA. Dahil man pala, nailing mo na yan. Tapos puputulan kita kang internet kisignal. Ngayon nga sa'yo mo putulan. Yo, o di, iringat po kita ha. Sa aga, pasiriring kita sa simenteryo. O tad-tad naman tabi mga tugang, makuha kita makuro ka istoryahan. Ta so mga preparasyon naman sa undas, baka tabi naman makalingaw kita na naubos kita pasiring sa simenteryo, daing tawo sa harong. Pagbalik ta nalimas na sa mga gamit. Nalimas na sa mga gamit ta sa harong, kading tawo. And apwera ka yan, baka pagbalik ta sa harong ta, baka sulok na. Tayo palan may kandila na linaag. Pagparos-paros, tinalbos o kurtina, narimati. Ingat tabi kita, takadokla na nangyayari arong kaya. Nakakapanglingaw kita, di tabi ka mo mag-urubos naman sa kampusan to. Iya naman, sharing naman ka mo sa kampusan to. Arali po to naman ang short nindo. Ali po to na ngayon, short pa. Ma'am Joy, ang pagpasiring tabi sa kampusan to, although may mga kampusan to ngunya na may mga madugi pa. May mga madugi pa ngunya na kampusan to. Iyan naman kung ano-ano naman ang mga sulog nindo. Para ngayon mapakampusan to, may mga sulog pang mga alahas. Mga pasali baga, pati sa mga ayam daradara sa nailing mo na yan. Pati sa mga ayam daradara sa kampusan to. Ano na tayo? Mabrik daw tabi mo na kita. Nagluluya-luya signal. Alas 7:43 tabi mga tugang mga kabayan. Break mo na kita ha. Madali sana tabi nita. May naipit lang kitang commercial. Sa pagbabalik ta, update naman kita kaining undas. At siguradong ngunyan pa sana, dagsaan na po ngunyan ang mga pasahero. Bata na stranded na so paluwa sa Bicol, Albay, Manila to Albay. So ngunyan, siguradong kadakol po na mga kababayan ta ang mabiyarahe nga pauuli sa inda mga probinsya. So makiki-update kita kung ano man ang mga preparasyon kan sa tuy mga otoridad. Mga pagirumdom sa satuya ta kita maski gurang na nakakapanglingaw pa kita. Ay nalingawan ko ngaya. Binayaan mga suarong daing tawo pag uli nalimas kang mahabas sa indang haro. Sa pagbabalik po yan kang programa. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga.
kaswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638-874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manimokseya sa programa Servisyo Sin Reparo sa PicoNet TV. Yahoo! Servisyo Sin Reparo. Kaibahan si Manimokseya, Mr. Hulbutana sa PicoNet TV. Alas 7:45 mga tugang mga kabayan ng Satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan tabi makuha si Ren. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Ano? Kay Madam Maylin, ingat tabi permi, Ohayo gozaimasu. Siyempre mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay. Siyempre kasabay taman dyan si City Councilor Riner Burse Cantabaco.
Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila Kang Malinaw, and the Capos Bilo Lotto Outlet na magkukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan tabi ka mo magtaya sa loto ha, bako sa waiting. Sa waiting may nadidiskwido. Yaw. Bako ngayon tabi pading Edmar Gambo. Morning tabi sa mo sir. Sir Rex De Leon, good morning. Sabi ni Sir Rex De Leon, nakakahiblad niyan tilapia ta. Mamantika baga ngayon tilapia. Sir Renz Bengconseo Realizan, belated happy birthday tig para hanap ka ni Manong Butla kasudma. Bunara no garing ini si Manong Rodel. Pagkairiba mo minakaturo. Pastidyo naman si Padingnad. Tumanbaga naman na agahan ka Nadya. May naturo. Pus kasubang gisigi so pangagyat baga. Nagpaparapadangog. Ay hindi ngayon so may birthday ngon niya. Si Sir Renz birthday kasudma. Nagparapadangog naman si pareng. Gusto naman garing ko maturo. Sige po mga tugang, balik na po kita sa programa. Ako man po girarian sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini, si Mr. Holbutana. Ganyan po ngal daw kita ni Nuebes. Last day na po kita kang bulan na Oktubre taon 2024. Sundo po kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya pa, fight na kita! Provisio Sin Rotary. Sa ibahan, si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, alas 7:51 na kaskasuno ng oras tabi adi. Kaskasuno ng oras. Iyo. Nahiling na nindoya. Keriba mo pala si Ardi dyan sa Kamsur. Dai pa nakukuaso babayi na viral ngunyan sa social media na nawawara dyan sa Naga City. Hirak man na di. Kambagyo pa ito. Sarong simana na. Nahiling na nindoya. Sana makuaman lamang Okay. Kay Ma'am Maria Ana Bursal, good morning. Marinaga tabi. Uni kita tabi si Renz. Kumusta ka sa Bangge? May celebration tabi? Sa birthday mo? Star Brillantes, good morning tabi. Dahil hindi inimbitaran si Manong Rodel. Sige, surag-urag. Sige, ngurag-urag tabi. Boss Renz, sige, ngurag-urag ni Manong Rodel kasudma. Sige, ngarab-ngarab naman sa social media. Hain daw ngayon sa may birthday. Kaya lang may nakaturog ba sana? Balikan ta daw tabi ining mga panginot na barakalon sa satuyang lugar. Tang sabi kang DTI, pigmo-monitor da tabi ninda. Ang mga presyo kang panginot na barakalon. Tracker team ni RD. Iyo, ang keribana ni Sir Jude. Sana makuha tabi Sir Jude adi. So mga tracker team ni RD. Dahil pa nakukuha palang tabi, Ma'am Tuason, so babae baga na yaon ngayon sa social media baga. Yaon dyan sa Naga. Pala nakukuha ito, adi. Irakman. Sana makuha naman tabi. Labi na bagang sarong simana. Di ba Martes o Bagyo? Last week? Martes ito, pitsa 22. Ano nangon yan? 31 na. Sana kung hain maninima, kuha na lamang. Iyo.
Sige ta padagos pa mampong pigigibukan sa tuyang mga otoridad ang sa indang gabos na makakaya. Sana makuha naman. Ipisilong kaya baga maray kong igwag ito so ano. So may GPS ito madali ito makuha. Nalulokay tulos ko nga eh. Sana may magpasabong na makuha man tulos kung hain man siya. Iyo. Irakman. Sige. Kasuod nagpasyara ko dyan sa Udan, dyan sa Tabaco City, sa wet market. Tadyan bagatabi Ma'am Tuaso sa Malinaw. Pag hapot ka dyan kung guraan ng kilo kang sira, talagang mahal. Mas mahal dyan kaysa sa tabako. Yo. Kaya minadalagan ako sa tabako. Sus Mario, si pagapot ko kang presyo kang tilapia. Na-high blood ako tabi Ma'am Tuaso. Nakaka-high blood palang tabi si Rex de Leon ang tilapia. Una ko kan mga sira, dahil nakaka-high blood. So silag, paghapot ko naman kang silag. Pero ito sa kilo, 350. Salbata ng pahit ini. 350 sa kilo kang silag. 200 sa kilo kang tilapia. So tilapia yan na so bako darakula. So tamang-tama lang ang sarong kilo, mga limang pidaso. Yo. Dati 150 sana ang kilo kaya bago magbaragyo, bago magano, pero kasuod sus Maria Josep. Hindahan kan ngunyang pati so tamban napigbabakal tasan ng 20 pesos ka ng kilo. 160 na tabi si Rex de Leon. Bata supig babakalan kong tilapia. Ano yan ko tabi ang tilapia mo? Mataba? Ay, matabaon nga ini sir. Ay, Sir Rex. Sa presyo kapalan niya na i-blood. Pero totoo tabi, Sir Rex, na paborito ko kaya ang tilapia. Buton takata, mas eksperyensyado ka kaysa sa kuya pag-abot sa mga arog kaya. Nakaka-blood man agad ang tilapia. Paboriton ko bagan, lalo na pag iihaw mo sa nabaga. Ang teknik palan kan tabi si Rex de Leon. Pag pinatos mo sa foil, dapat sa batag mo muna ipatos sa tilapia. Nganing dae magdukot sa tilapia sa aluminum foil. Ipatos mo na kidahon kibatag sa tilapia, saka mo ipatos ki foil, saka mo ihawon. Sus mananggad tabi Papa Dan Rosales. Nagtataragdo kaya na ang taba. Naglalana-lana. Kaya sabi ko naman sa tindira, bata suki man ako ka ito. Sabi sa kuya, Sir Mox nga, bata baga ngayon tilapia ko, perming labas. Permi pati ngayon yung nahugas. Nahugas na no? Permi ngayon yung nahugasan. Ini ngayon tilapia ko. Kumbaga, ano nga yan eh? Matabaon nga. Anong tilapia mo Good morning tabi sa dit sa napiro malanit. Mga nusaro tabi sa dit sa napiro malanit. Mapahit daw kita dyan kitilapia dyan sa area mo. Kasud na high blood ako. Bata dyan baga sa saudan kang tabako ngunya. So temporary bagang wet market dyan. Pag luminaw ka, mabubuisit ka ta. So, apwera kang piuton. Pag nagpasad
basad ka dyan, pag uli mo, magugas ka kambitis mo. Iba ang parong. You know? Iba ang parong. Kasuod matabi sa ditsa na pero malanit, matindi sa mga presyo kan sira. Matindi ho, no? Grabe. Yogon mo yan. So, tilapia, nag-200 kilo. So, sila, kasuod ano nangyari talaga 300 kilo? Dahil na da si saditsa na pero malanit nakakatana ki tilapia. Anong gusto mong tilapia? Sumataba man. So nagmumoromantika, sabi ni si Rex De Leon. Nagmumoromantika da pala ng tilapia di. Iyo, ang tilapia baga pag bako siya mataba, ay, Ma'am Liz, nalawas ka, na-stranded ka. Na-stranded ka tabi, Ma'am Liz. O Ma'am Lai, na-stranded ka o nakalusod ka. Ang tilapia baga, pag bako mataba, pag prinito mo, suminatarambling, minabaralik, bako mataba yan. Ang tilapia. Pag mataba ang tilapia, pag prinito mo, pakahigda ka, higdaya. No. Ayo, baluanin do. Baluanin do ang tilapyang bakong mataba. Pag prinito nindo, minabiringkong. Pag pinaigda mo sa kawali, minabiringkong. Minabingkong siya. Minaburad. Jesus, pag mataba. Kumbaga, pag mataba talagang, kung nakahigda-higda, kung nakadapa-dapa. Yan ang tilapia. Yeah. So, kunyan, ang sabi, mga tuga, sabi kan DTI, tigmo monitor databi kan DTI sa mga panginot na barakalon. Digdi sa Bicol region, nasa under state of calamity baga kita. Pero, nata daw iyan pag-arog ka na may kalamidad kita, talagang, maski sisay man ang hapoton mo, na nakakamali siya sinda sa pagbiglaan na paglanggaw kan sa tuyang mga panginot na barakalaw. So ano ang papel ngunyan kan DTI? Hanggang monitor sa natabi, Ma'am Tuaso? Hanggang monitor sa na. Sabi ni Ma'am Tuason, siyempre magabat. Maski ang tao pag mataba, pakahigda, higda. Aro maniniman ng tigururo ng tadig di so tilapia. Fight ka na naman. Tilapia ang pigururo ng taba kong tawo. Kundi yun yung kaputan ano ang nagigibukan sa tuyang ahensya kang gobyerno? Yaon dyan mananggad ang DTI. Padagos databi ang pigsasagibong vital monitoring kang Department of Trade and Industry, digdi po salbay, sa mga presyo databi kang basic necessities at prime commodities. Kasunod din kang 60 days na price freeze sa albay dahil po sa nakairarong po ini sa state of calamity. Kaya alang tabi, ano nangyayari? So, ibig sabihin, monitor na ini kan DTI na nagralangkaw sa mga prime commodities. Imposible man na dahil hindi ma-monitor ini na. Kita nga na mga ordinaryo sa ng tao, ordinaryong syudadano na mamalisyahan na nagmarahal sa mga barakalo. Ngunyan, kung halimbawa ma-monitor nila na nagmarahal, ano ang gigibungkan DTI? Ano? Nga ninda, naglangkaw nga ya.
Ay, nahiling na nindo yan. Nasa price freeze po kita dahil po sa nakaaging kalamidad. Lalo na sa mga delivery baga na dahil pa nagkakalusot. Lalo na sa mga produktong petrolyo. Sus Maria Jose. Kaya bagatabi mga tugang si acting Albay Governor Glenda Ongbonggao, si Ate Glenda, nagsagibo po ni intervention dahil po sa hibabang supply kan mga essential goods. Ang pasabol baga so mga tinampo kan mga nakaaging aldaw. Tabi mamliklik. Grabe daw tabi ang traffic digdi po sa Bigaa. May ano daw. Ay nahiling mo na yan. Baka may aksidente naman dyan. Ano? Dyan mampirmi nagkakaigwa ki traffic. Sundo yan dyan sa may Rawis. May grabe ang traffic dyan sa may parting Bigaa. Ngunyan. Sabi ni Ma'am Liklik. Sige, ingat tabi dyan. Ano? Okay. So, iyan mga tugang. Kaya, padagos databi ang pigsasagibong monitoring kan DTI. Bakusan na so, pagmumonitor, kundi, kung mamonitor ngayon na naglalangkaw sa mga panginot na barakalon, hanggang monitor sa ng DTI. Yan nga niya kung na-monitorin doon naglangkaw. O di naglangkaw. I-report mo nga yan. Sa kuratanan. No. Ano na tayo? Ayan niya sana. Linganan nindo. Supresyo kan sira. Linganan nindo niya. Kaya ang sabi kang iba, day baling yan nagkakahiblad ang karni. Makarni na sana ngayon kita. Kamakan mo so sila, labing 300 so kilo. So tamba na dating 20 pesos, 30 pesos so kilo, naging 160 kilos na. Per kilo, 160 per kilo na. So tilapiyang pigbabakal kong 150, naging 200 na. Subugas, kumusta man nga subugas? Sabi kang NFA, bastante manda ang bagas sa Bicol Region. Ang apot sa presyo kung kurano. Uy, pero so, mga pigrelip ngunyan kan mga LGU, may mga nagkakapira na kitang mga LGU na nahaputan, gari na dipisilan sindang magbakal ki bagas dyan sa NFA. Hinda kung ano ang rason. Hinda kung ano ang rason. Kaya ang ginibukan mga ibang LGU, nagbakal sa mga nag-arani sa mga commercialize o binakal. Kaya supig panaongon yan ng mga relief, bako NFA rice. Puwerte pag sinubong. Daing parong, maurag so mga bagas ngunya. Di paano tayan dahil man kita kibang maginibo kundi kita baga para bakal sana dahil man kita pwedeng magpararaburab dyan sa udan. Ay mahalon ining mga panginot na barakalo, sabi nga ya price freeze nga ya dahil nga hiruan kang presyo kan mga panginot na barakalon digdi sa probinsya kang Albay ta sa under state of calamity kita. Mala yan dahil pangani perang aldaw hilinganan nindo. Dahil ka kan ma-high blood. Dahil mo pa nga ni pagkakaon so sira, high blood ka na. Sa presyo pa sana. Ako Sir Mox, ang problema ko, dahil pa kaming kuryente sagkod ngunyan. Sa inkamong area tabi, Ma'am Tuaso. Takasod na-interview ko si Madam Mayor si Capos Bilo, dyan sa Malinaw. Nagkakapira pa mananggad sa ng barangay dyan na nigwang kuryente. Ngunyan, gari pasiring na sa mga buro barangay ta. Ang teknik palan dyan, nganing maparikaso pag pabulos kang kuryente dyan sa Malinaw,
pigpatabang ni Mayor Shiso sa iyang boom truck, so sa iyang mga tauhan dyan sa LGU, na i-clearing na suaagihan, sububulusan kang kuryente. Maray pa sa kuryente nagbubulos. No. Yeah. Sububulusan kang kuryente, pigki-clearing na. Nainot mo na ito malawag so clearing bago malawag so taga-aliko para torok dulon so mga breaker baga dyan so mga fuse kang sa indong mga transformer sa balsa. Yung pasiring naman ang gadya. Pasiring na dyan sa balsa, libod, taknawan, matalipni, malulos. So iba man, duman naman sa Burabod, Santa Elena, Tagoytoy. Yun na yan, pupukusan mo yan, tapos pasiring naman dyan sa Unop. Sulabnig, istansya, nainot pa nga ni sa sentro kang Malinaw, nagkakuryente. Susupply kaya ninda duman sa may parteng istansya Labnig, hali sa tabako. Hali sa tabako. Kaya mas grabe kaya so distroso kang bagyong si Christine so mga pusti dyan sa Malinaw. Tagari dyan man sa nasa Malinaw sumakusugon so paros. Pon dyan sa may Malinaw hanggang Tiwi kaya so mga pusti baga dyan nagkaturumba, nagkapurutol. Kaya ito so naging problema. Maringan ito yaon susuri ko dos nagtarabang. Na mapatindog sa mga poste dyan. So iyan, so aagihan, bubulusan kang tubig tuloy. Bubulusan kang kuryente, hali dyan sa substation kang Burabod, Malinaw. Sa piga po dindang substation kang Malinaw, Peder 1. Ang pasiring digdi sa Malinaw hanggang Tabako. Ang Peder 2, pasiring naman dyan sa Tiwi. Kaya ilingan nindong yan, so Tiwi and Malinaw, gari yun medyo nahaloy-haloy. Kaya ngunyan magkakapira pa sa ng barangay ng igwang kuryente. Pero ang mga backbone kayan, buruhay na databi. So nagki-clearing na sa nata, gari mga aliko baga. Kulang mang kitawo, o di pag nagsarabay-sabay iyan, hanggang 3rd district bagang sakop ninda, pag nagsarabay-sabayan, parang kari ang tawan kang aliko, 10. Paano mangyari yan? Mario Castelo, good morning tabi. Taga Bicol, bangon, Bicolandia. Daiki barato ngunya. Puro mahal. Sabi ni Ma'am Maribet Ruma, condolence na tabi sa bilog na pamilya ni Kap Armando Toledo kang bugtong. Okay, sige. Condolence tabi. Okay, sa pagbabalik na tabi mga tugang, iba pa niya itong pagre-restoryahan. Alas 8:12 na. Mabreak muna kita ha. Sarabay tabi muna kita. Siyempre, permi kitang nagpapasalamat. Dahil kita perming makarumdum sa nakitang mga G. Pag-igwa na kikalamidad. Pag-arog kayo ning medyo okay na kita. Nalinilingawan ta nagpasalamat kita sa satuyang kagurangnan. Arog kita kaya ni. Pag grabe na biyo kita. Diyos ko po, tabangi man kami digdi. Grabe mga pangaradyi ta. Pero pag nakatapos, lingaw na. Tampig ato pag suayuda. Horacio Imperata, tabi mo na kita. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang.
Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Kong Joey
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Kulbitan sa Bicol Net TV. Mga tugang alas 8:20 na ang satuyang Philippine Standard Time. Mga tugang ang oras na yan, asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po madali sa na yan tabi mako along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners, Ikidor, boarding house. Diyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Uhayo gozaimasu, Madam Eileen. Siyempre mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Albay. City Councilor Renier Burse Cantabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinao, Kaposbilo Lotto Outlet, dyan po yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinao Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto. Yeah. Boss Bob, good morning. Yan po mga tugang mga kabayanan, mga katuwang ta. Balik po sa indong lingkod, ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni. Ganyan po ngal daw kita ni Nuebes pet sa 31, last day na po kita kang Oktubre, taon 2024. So, ano ini? Perang days, 55 days before Merry Christmas. Yeah. Musta po ka mo? Mga parantabay, pakishare na lang kan sa tuyang programa. Sundo po kita alas 9 mga tugang, kaya doro-diretso na po kita. Servisyo Asin Reparo sa ibahan si Manny Moxea, Mr. Kulbutan sa Bicol Net TV. Okay, mga tugang, so mga nag-aharapot manungod sa klase, may pigpaluwas po na abiso ang PDRRMC APSIMO Advisory Number 22-2024. Continuance of face-to-face classes suspension. Sabi digdi, after careful considerations and the assessment of various circumstances, face-to-face classes will remain suspended until November 3, 2024 and will resume on November 4, 2024. At all levels, both private and public school, alternative learning modules shall be implemented by schools. This allows to student effective by widespread flooding and several landslide to prepare and recover prior to face-to-face classes. So
ordered, mga tuga. Yan po so abiso ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bonggao. Sa tabako, iyo man. May pinaluwas man po ang syudad nin tabako. May pigpaluwas man ang tabako. Klase po sa gabos na sa syudad. Mabalik po, pakaundas. Pakaundas. Ibig sabihin, sa November 4 man. Sa Nobyembre 4. So, gabos tabi, Nobyembre 4. Ligisalbay. Baralikan kan mga estudyante. Medyo dakol-dakol sa bakasyon kan mga estudyante. Sa aga, ungon yan, half day na sana anlaog sa opisina di gobyerno hanggang alas 12 na sana. Hanggang alas 12 na sana para matauanin na pagkakataon. So, mga kababayan niya to na magpreparar para po sa undas. So, iba maralatik, mairibos, malukay. Kaya lang dahil manggaringon niyang kidahon kibatag. Paraspas baga sudahon batag. Paraspas sudahon kang batag. Pwede ibos. Tadakol ngon yan ang nyog. Pero pag garilino ay gari apod ka. So pigpapatos ki dahon ki batag. Gari madidipisilan. Tasaga baga. Undas. Piyesta kan mga kalag sa aga. Tama ba rin ang inot? All Souls Day, All Saints Day. Kalag, piyesta kan mga kalag sa aga, piyesta kan mga santo sa Pitsados. Tama ba ko? Tama ba? Paki-correct na sa notabi. Tagarila kalingaw na ako All Souls Day, All Saints Day. Tama ba rin na inot? Oy, piyesta kan mga santo ang nainaot. Alat ka rin so nainot. Piyesta kan mga santo, piyesta kan mga kalag. Mga makikalag daw ngaya kita. Nailing mo na iya. Rilingaw ta na. Di anong nainot? Nang nainatabi All Saints Day o All Souls Day. Basta ngayon na yan duwang O di pig sisilibrar tabaga iyan tabi mga tugang. Pig sisilibrar tabaga iyan. Pagpitsaw no. Paragutan kang kandila. Pero pag Pitsados, piyesta pa. Bako? Ngunyan uni, kumusta tabi? Nakapaglimpya na kamukan sa indong mga sa kampusan to? Nakapapintura na lamang kamo. Tapos iba kayang kampusan to, may mga baha pa. Maray sa ibang mga simenteryo, paril na ang pig-aragihan. Gariso mga agihan baga. Pipararil na yan. Dyan sa Tabaco Catholic Cemetery, magayon na dyan ang kampusan to. Paril ng mga pig-aragihan. Pero sa mga municipal cemetery, talagang maawot. Kaya sa mga pimirong nagharawan, talagang makaka-encounter ka dyan. Halas, kung ano. Tapos siyempre maawot. Bihira man pati dyanon yan. Tauhon. Nagkapagpirintura na lamang ka mo. Sa magayon, sa panahon ko dyan, may pwede pa sila maghabol na magpirintura. Pwede pa maghabol magpintura. Kung ano pa mga gigibuhon. Pero may mga pagbabawal naman dyan. May mga pagbabawal naman dyan, pasiring dyan sa kampusan to. May mga gigibuhon niya na mga pagbabawal. Dyan sa Tabaco, may pagsarado kan tinampo dyan sa National Road, ining
Anong isigabin nyo pa ya? Yaon dyan so Camposanto kang Catholic City Cemetery tapos so Chinese Cemetery. So nagkatulong Camposanto ang yaon nanggad sa mayor na tinampo. Kaya igwayang ki mga ipapautob naman na traffic rerouting sa aga. Pero sa iba, mas magayo na atyan. Kung may pagkakataon na kamo, magdalaw na kamo sa indong mga namumutan. Medyo, ang sabi baga kang Pag-asa, medyo okay man ang panahon. Medyo okay man ang panahon, ining pimerong simana kang bulan ka Nobyembre. Baka lamang medyo matawan kita kipagkakataon na makasabay taman sa satuya mga tugang, mga mahal sa buhay na nainot na sa satuya. Na ini man ang pagkakataon na madalaw ta lamang sinda. Madalaw taman sinda. Minsan kaya kita nagkakadalaw once a year na sana. Bako, nag-arog kaning piyesta sa mga ganan, piyesta kan mga kalag. Nakakadalaw kita sa inda, sarong beses na sa sarong taon. Minsan pag birthday ninda, pag mga anniversary, sa kata sana, kaipuhan dyan na ipangadji ta. Tanganing, dahi aram kung hain na sindangon yan. Maraman ta siguro sindaya, maraman ta siguro kung hain na sinda, kung kita naman yaon dumaan. Sige ta, yaon ka rin sa linya si PM Tony. Ito na ha. Kung ang daw tabi mo ng linya ni PM Tony, makasabay ta dyan sa Bakakay. Kumusta ang tama sa Bakakay? Dali lang ha. Ay, nini, yung iba mo pala sa pindot ko. Sige. Kung ang tabi mo ng linya ni PM Tony ha. Baka lamang makaistoryan so alkalde dyan sa Bakakay. Alas 8:31 mga tugang, ang satuyang Philippine Standard Time. So, nasa linya na si PM Tony. Yaon dyan sa Bakakay. PM, maray na aga sa mo. Please come in. PM. Hello, PM. Go ahead, tabi. Sandali ha. PM, good morning, tabi sa mo. Go ahead. Nawara. Ano nangyari kay ni? Dali ha. Dahil niya da ako nadadangaw. Sandali. Ano ini may mga ugong digdi. Okay na yan. 32 minutos tabi. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning. Sige ta. Kung tatabi ang linya ni PM Tony dyan sa Bakakay, haramon ta ang sitwasyon dyan. Dali ha. Sandali sana ta. Ano ni? Walang signal. Mahirapan signal dyan sa Bakakay. Dipisilon. Pang kaniday pang kuryente dyan. Dali ha. Minsan maluya signal talaga. Yan sana. Maluya signal. Yan sana ngaya. Ay, dahil signal. Pangyari sa matakon. Maluyaw ng signal. Sige ta. Digdi kita sa ibo. Nganing maluyaon ka rin ang signal adi. Sige ta nagre-ring. Maluyaon ang signal. Ma'am Joy Casqueo, good morning tabi. Maluyaon ang signal ngunya na di. Sige, nasa linya na si PM. PM, good morning tabi. Please come in.
Yes, Sir Mark, good morning. Kasi nga, Diyos mo rin na pag-aga sa Barandabay. Live kita ngunyan dito sa opisina ni Mayor. Yes, kung may ikaoroy pa, karoon na si municipal engineer. Aha, sige. Kaning maisihan ta Sir Mark, ito ba pinagano pa kasuhapon, itong manunungod digdi sa bilugan na monitoring ninda kang nakaauditabing bagyo tabi sa Mark. Sige daw. Tapos tabi Sir Mark, sa iba pang mga bareta, naglibot-libot kita ngunyan na pagkaaga, digdi sa Banwaan kan baka kay Elbay, lalo na digdi sa may party baga kan sa sementeryo, almost malinig na, and nailing taman ang presensya tabi Sir Mark sa Bureau of Fire Protection. Karosin na tabi Sir Mark mga nakatalitag na tangaling na nagbuktak ng susubagang kari first aid European habang nagkaigwang yan kung ano man emerhensya, yaon man tulad sila tabi Sir Mark pagkakudero. Aha, so igwa man sindak ki mga kano pimpiglag dyan ta nasa operation na kaluluwa, sinda oplan kaluluwa. Roger. So, iyan, ang sindaman na pinagitong esfuerzos, digdi sa Banwaan dyan na Pakakay, particularmente dyan sa pulang sementeryo, digdi sa Banwaan dyan Pakakay. Kung hindi ba katabi Sir Mark, sa man ini sa mga dakul na mga nagbigay sa tabi Sir Mark, kung yan na maabot na undas. Kaya, so, pagsulit sa katuwang digito Sir Mark ang katuwang ng PNP, ang Bureau of Fire, kasabay dyan ang Philippine Coast Guard na hiling kaman digay, and also, na hiling kaman dyan siyempre pa ang ladukan na PNP. Aha, kumusta tabi kan sa baga kay PM? May kurintina dyan niya? Dahil pa siya na perfect. So, may mga nagkakapira pa sa lugar? Roger, may mga may mga dumagumagat naman sa mga inner barangay dahil tatabing Sir Mark ng kuryente, kaya ngunyan nagpapadagos ang libreng charging na ginagawa tabi sa LGU Bagakay, and also sa nag-designate ni Mayor na charging station digdi sa Banwaan kan Bagakay, kasi nang makatabang duman sa mga kababayan ta, particularmente digdi sa Banwaan kan Bagakay, itong dahil pananggad na restore, so iyakan kuryente sa sendang mga harong. Kaya kung may hiling tangon yan, talagang nakulang tabang ini, pagbubugtak ng mga siring free charging station na libre na ma-officer ketong sa tuyang mga kababayan tabi mo. Okay, sige, very good. Ngayon tayo, magaray ko tapos yung tamang ko tagay si medyo masinsinan pa ang urong kaning dua. Hindi na makaunay tamang ko tayo si municipal engineer. Siyempre, so kumusta kung taman kung igwa kinaging damage, digdi sa mga kung igwa kinaging damage duman sa pasado sa indang monitoring, kung pagkaigwa ng damage na kaning nakalihis na bagyo-tabi Sir Mark. Diyan sa pagkakay PM, naramdaman ko, ikaw baga dyan kigari evacuation center na solar power na? Yung tama ka dyan, dito, so ginamit tabi Sir Mark na evacuation center, saan uminaging bagyo. Maurag duman mag-evacuar. Roger, sabi ta na nga ni, nakalihis na bagyo. Dahil ako naging problema tabi Sir Mark, sa mga nag-evacuar, so panggabot sa ilaw, kuryente tabi Sir Mark. Ita solar pa. Roger, sabi nga ni, kinakay po na magamit ng kandila o gasira na magiging ilaw nila tuman sa naunang bida ng editisyon. Pag itong evacuation center dyan sa Bakakay, di? Yan ang kinagayon ng ganyan Sir Mark, even itong pag-charging ng mga cellphone nila, duman sa pag-kinir nila sa evacuation center, hindi naging problema. Iyo, kaya lang nagkapiraman sa nagaring barangay ang sakop ka to sa lugar na yan. Na pinag-unambitan mong evacuation center, ano ito, gari sundo third floor, kulong pala pagpanito.
And mahiwas tabi sir. Mahiwas tabi sir mo. Di man pirang barangay kay to ang pwedeng i-accommodate ron. Ang naging ano kito. So nag-evacuate naman sir mo. Napapit na ito bagang sa pinakadakuna mo na barangay di sa Banuan kan Bakakay itong barangay kuno. Sana niya sa dagat. So ano niya sa dagat tabi sir mo. Dakuna ang duman. Ini so inot na ipinagdaratabi duman. Mga evacuee. Na duman din pinagdado. Sir mo, may mga yung tigwa digdiki karong edificio man na ipinagbugtag baga duman tabi sir mo katuwang kay ni Kampedeya ito bagang mga katugaran niya to na na-involve sa droga. Hindi balay sila rin balay kumbaga duman sa mga gustong magbagong buhay. Gari Rehab Center. Rehab Center. Ito and magdarap na kini sumasunod na mula. Bisa na kami ito na community kami mo. Okay. So, magkayo na kasi mo ang mga kababayan maski nagtitereos-teos yan gusto man kaya na evacuation center sumaray ang dumanan ninda. Roger, sabi ko na nga sa Royan sa isasalangalang baga tabi mo kapag nag-lodge ka ng pag nangapudan ka mag-evacuar sinakaypuhan mo dyan i-consider so dadarahan sa inda. Ang ibabaga abo mingaya di pisilo niya dumatay kami mangiturog duma. And also pag-abot baga sa pasilidad tabi mo mayor min nahapot ni mayor magiging sitwasyon dumaan sa sistema ni lumang sa mga evacuee. Magkakot sa CR. Saro yan sa dapat isa lang anang sa bagan man kami yung protection. Supply kitubig. Tubig. Dahil man ini naging padikisil. Dahil man ini naging dikisil. Duman sa mga kababayan dito sa Banuan Bakakay. Very good. Marayo ng Bakakay. Tego ki Arugan. Roger for that. And sa plan, may iba pang mga kabit na nari, mga servisyo na ipinagpapalagay. So, paano ba kahit service ng mga libreng pagkaka na pinag-officer man duman sa mga evacuees? Yaon duman. So, libreng pamahawan, libreng isnakan kan mga evacuar. Kaya, sabi ko, next time kayo ding mapaapod magpaano ng pag-evacuar, gari ugon iyan. Day madidipisilan ng alkalde. Ako tabi PM kung arog ka ng kagayon ng evacuation. Dahil nagpapa-evacuar, ma-evacuar na ako. Sabi ko na day magkirason para na day magtugot or day magsunod sa pagpapa-evacuar day magting oras yung panahon lalo na kapag ibagyo magayon pagdadarantay lang wala nang magiging problema sa indang pagsinib dyan. Apunta daw si Mayor kung pwede ako mag-evacuar dyan maski bako mandeng kalamidad. At yan, busy sa Mayor. Yugun mo, solar power iya. Sus Maria Jose. Hindi, apang dahil kinag-evacuar, kita niya. Pangyayari. So, pinag-evacuar mo ngayon dyan, tanagustuhan. Ano daw tabi nga, Mayor, kung digdi na kami mag-start? Sabi nga ni Mayor, kung pwede pa siya nangyaya. Pag magtaram na si Mayor, decampment na mag-order ng decampment, pwede na magbaralig sa send ng mga harong. Sabi kang saro naman, Yor, pwede tabi digdi na sa nakamit. Dahil magkigayon naman sa harong, marinig kita may sulat, magayon patidigan signal. Kumbaga, gusto ko mga kababayan, lalo kasi mga dinag-bakot ng panahon na ito, dito para sa inyo sabi sa mukta ito. Sabi diba? Maraming kaya di, ano daw kaya nagkaygusto Bakakay? Pero iyan siya puta. Brother. Dapat kung pinaano kang Bakakay, kung pwedeng arugong kang ibang munisipyo,
na mabenepisyaran man kay aron kay itong evacuation center, di pwede bagang arugon kung anong mga kaipuhan na dapat isumiter. O di, Roger. baka lamang baga arugon kang ibang munisipyo, balagtawan man sinda. Oo. And sabi nga ni Kangan sabi mo, kulang ang pagkakanay, paano kayo na isasabi ng solar power na nagagamit kung saan ang education na equipped with solar power, kagay talaga nagiging problema sa mo sa magabot ng kuryente kapag may kalamidad. Pero kay itong evacuation center na ito ta BPM, gari pang eskwelahan, igwa pa itong eskwelahan na kasabay? Roger, may mga eskwelahan pa na Nakaparehas ka to? mga ginigong evacuation center. Dahil so itong project na ito, gari may project ito, sarong gari grupo ito kay pribado yata. Tapos gari diyan sa Bagakay, sarong iyan nga evacuation center, tapos igwa pagkasabay ito kay gari eskwelahan man. Narag man kitang design. Ganun siya rin kaya ang dami sa mga kaya maswerte yun. And di na nga ni sa mga hilingan na kagayunan kang pagkakaigwa din siya rin kayo ng edipis sa tabi sa mga. May ako nga ni pagyaon ako diyan sa Bagakay, mapapasana all kata. Ilinga sa Bagakay, may mga mall dyan, may mga sa ibang munisipyo wala man gyaro ka tabi Roger that, sabi ka na nga ni, ang pagkakaigwa ng mga siring kayo ng mga pag nagkakaigwa kidakul na mga investor, sabi yung tradition mo sa barometro na sa maabot na mga panahon, mas madakol, nag-uuswagan banwa, kumbaga, araw kaya, pag nag-i-invest sa sarong banuan, igo dyan ki mga mall, igwang mga grocery, may mga bangko, may mga gasoline station. Maurog sa Bagakay tabi pading Randillonar. Balik ka na tabi PM. Alright. So, iyan. And sabi ka na nga ni, ang banwaan kan Bagakay, pinaghiling-hiling dyan sa mga maabot na panahon, pwede siya na mas madakul pa ang mga mabututuan digdi ng mga darakulang edifisyo, mga darakulang pangaran mabukas mga business at hindi pa tanay hilingin da na yaon ang potensyal kan naon ang bita ng madawaan. Iyo kang nag-aagi ako dyan, may mga bangko, may mga drugstore, may mga gasolinahan, kadakol-dakol, tabi PM. Nagkapir dyan ang mall. Ikumpara mo sa ibang mga munisipyo digdi sa Premier Distrito, nako. Medyo talagang harayo, kumbaga harayo ang dinalaga ng kang Bagakay tapos ibang munisipyo. Hindi ko lang ang pagkakibahan and dyan ay hiling gawin ko na kung paano na magmanihar. Ito po yung mga sikere. Na mga ano ganito. Ako, abo ko na tabi PM mag-mayor, mapagalon pa lang pag nag-mayor ka. Abo ko na mag-mayor. Gobernador na sa kumbako, busy gobernador, tapag natanggal sa gobernador, busy gobernador naman to ka. Ang pinagayon ng ganito mo, kapag kapag yan ang kung madalagan ka pala ngayon, ang pinakamagayon na dalagan, mag-vice ka muna. Iyo nga ni, vice. Ayun, siyempre, yan magayon kaya sabi ko, dahil ako maalkalde lugod tabi batching Randillonar, Kapsusan Nabor, dahil ako maalkalde, mapaganon pala ng trabaho kang alkalde. Guyo-guyo-guyo, mapag nag-relief ka, ikan madara kan relief sa mga buro barangay, ikapamapasan kan sa runsakong bagas na. Mapagalon, tabi PM. Dapat mag-busy ka sa napalaan, mag-busy. Halimbawa, busy gobernador. Congressman, dahil busy vice congressman, dahil vice congressman. Yan yan, vice congressman sila. Natikyo, baga o kaya nasuspindi si congressman. Si Sen Mato ka. Yan kayo nahapot man ang ganadi.
Si Sedan magkasimod din sa tuya. Tayo man bagang vice congressman. Oh. Hilingang probinsya din Albay. Nadikyo sa gobernador. Tuminukaw sa vice governor. Yeah. Nadikyo naman sa vice governor. Tuminukaw sa board member. Duwa ng board member kan suminakat mo niyan. Naging acting governor, naging acting vice governor, parehas board member. Pero vice congressman ay pakita nanara mo aputon ta daw iyan na di mga saro daw ta. Ma'am Kasimlo, sa puton ta daw di ta kung halimbawa man madiskwido ngaya o kaya masuspindi man si congressman si siyan matukaw. Tawara man gibinutuhan kitang vice congressman. Bako? Iyo adi. Diyan ang magayon marunong makatimang sa kuya. Mananggada di si Sito, mananggada matukot. Taday man kasabayan dyan sa iba man bagaya. Maray ang sa probinsya, tigwang board member mananggad. Oh. So, mayor, igwaman na mga kagawad, vice mayor. Oh, pwede ito. So, kapitan, igwaman. So, kapitan, so, igwaman. So, congressman mananggad yan eh. Pagpaniwanan dyan sa kuya. Potonta daw yan. Katagari, dahil pa kinangyayari digding yan na si congressman yan na suspindi, si Seiso tuminukaw. Alangan man nga i-appoint. I-appoint ko daw ngayon ni si Tony K na siya muna ang acting congressman dyan sa 1st District. Oh, di ba? Ikaw kita nadagog narogan. Dahil pa man. Wala makita naisip na lang nasiring kaya na istorya. Ibig sabihin ta BPM, dapat dahil mo pagkasuhan ang congressman. Kung madikyo o kaya masuspindi, dahil kimatok ang congressman. Wala iti masalida. Iyo adi, may pamang kita kinadangog na congressman nga na arugya kaya na di. sa probinsya, yun na aram gapaon ta ng istorya sa probinsya. Nangiling. Paano i-apply sa pig-apod na law of succession? Kapot yan sa si Sen sunod sa congressman na ima. Madang gada di. Sige daw, tamapot daw kita kaya. Dapat kita nalilibo. kita kaya. Ayo man gata bata uso na ngunyan tabata baga ngunyan na ma-election nagruluwasan man agad sa mga suspension order. Magdalani na may matukaw na nabaga. Ayun na nga niyan. Oh. Diyos ko na sana talaga. May nangyayari man agad na sudaog. Iyo ang gana. Matindi sa probinsya kang Albayadi. Iyo, mananggad sige. Ay na si Mayor, diba? May kaurong pa si Mayor? No, may kaurong ba? Kunin baga, siguro pagkatapos-tapos naman, may bagang log yan. Iyo, half day na sana sa gobyerno ta. Nganing matawan daki pagkakataon man sa mga kababayan ta na baka ngaya o apod kay ni magibos indaki latik ibos linukay o may pagkakataon sinda maggibo pa so pigapod na kakalagon o saan niya kita maginalag o kaya lang ta BPM paano ka man makagibo ngunyang kilatik na paras pa sa mga dahong kambatag. Mailing mo na yan. Sabi ni Ma'am Kasimlos, pag nasuspindi da atabi so congressman, so sekretary ni congressman ang masalina. Marag si Ma'am Kasimlos, adi. Marag si Ma'am Kasimlos, adi. Dahil tayo naisip. Dahil tayo naisip na pag nasuspindi ngaya o kaya natanggal sa pwesto si congressman, ang masalida data
So, secretary ni Congress. Ano tabi, batching si Randy Leonar? Tamod ka kainin na, OIPM, sabi ni Ma'am Kasim Losone, pag nasuspindi nga ang congressman o kaya natanggal, ang masalida data BPM, so secretary ni congressman. Sama guys. Pwede man lang sabi si Rob sa dito tao pero ba ganyan kaiba-iba ni congressman. Siyempre, kumbaga ma-adapter naman gayon. Kaya tayo ba na nagigibo ba sa secretary? May naisiyan kita kay ni David Sir Mo. Sarong madalagan bilang sarong banwa. Dan, frankly, sa pagka-credit, na ang nagdalaga ng kapito sa munisipyo, siyempre, laging isagitin ang alkalde. Hindi man, sabay naman yung naganda naman sa pagplano mo. Iyo. Gawa niya na rin. Iyo. Kopya niya na. Ayo, okay na yan. Aram-aram niya na. Aram-aram niya na. Aram-aram niya na. Kaya, yung malinin, kumbaga ko, nagiging niya mahal. Kumbaga, hinihingi niya. Siya rin na trabaho, siya rin sa kunibo kung ano man wala trabaho kaya gabi. Iyo, aram mo ang mga sekretary, mga importante yung tabi yan PM. Yo, lalo na sa mga sanggunian, sa mga membros nga ni kang ibang sanggunian, pero dilo subos aram mo, daiman so iba talaga tarataw magiribok yung mga resolution ordinansa, ang gigibok ang ibang mga municipal councilor, so ibang mga pero dilo subos tabi o kaya ni Mr. Secretary, ni Miss Secretary. Kaya importante ang mga sekretary. Kaya minsan, mas matibay talaga. Mas matindang mga ideya. Ipa-drop mo nga ni kay resolution dahil nga man makagibon the spot. Kaya po ang sa secretary. Kaya pag-gigibo man ng secretary, so drop resolution, pati so pinakapuro-puro, pibasa pa. Dahil pa nga pigmomob ngaya unanimously approve. Salbat. Hindi nasa pati so ano. Man sa baba ngaya noted by, prepared by. Naula ko. Maria, sit talaga. Ano na tayo? Kaya yun yan. Ano nga gibon ko pakabasa, ano na matindi pa tabi PM, pakabasa, ano nga gibon ko i-move mo nga i-move mo, saan ko nga i-move? I-move mo nga i-move sa kaliwa, i-move sa kanan. Nahiling mo na yan. Ay, Diyos ko na. Dapat ka naman ko sila. Yan, ito. Kadakon kita sini. Mga naisisyon mga. Tapos ko niyan tabi PM, nag-file giraray, ma-re-elect pa. Sabi nga ni Sir Mog, kung ito ngayon so, dahil ngayang accomplishment, iyo pa ngayon sumakusugod ang buot, na magkalagan liwas. Basta ngayon kami, nagkakasirarabutan niya kami, di ma-re-elect ako. So, trabaho niya na yarap.
Inay ko po. Ay, Diyos ko, nasa nakit. Saan mo dumanas na rin sa programa mo? Si Mayo? Dumantala sa naknoon. Dumanas na sa programa mo? Nagsarunotan sa mga. Sige. So, ngayon naman magbino. So, yan, bakit ako programa kita? Ako na Magluliyalo yan. Iya. Di saga naman. Saga. Sige. Sumo, mga dugang pang na informasyon. Ano, isa ko yung lokasyon ba? Kung naman ito, nakikinis na kasalog ng Bicolano worldwide. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Sin Reparo sa Bicol.net TV. Servisyo Sin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Pulbusan sa Bicol.net TV. Ngunit wala ka pa. Mapasko na lamang tabi, Ma'am Kasim Los. Siya ako. Yan kita makikalag lamang sa aga. Bakit ba? So may lino kay tabi dyan ha. Tawi man tabi nindo ako. So gusto ko so may tipo-tipo. Partneran ko yan ki tinutong na kape. So tinutong bagang-baga. Yung Pasko. Pertihon yan, mainiton na tinutong sa bagas, tapos igwaga ki linukay na may tipo-tipo. Hanap Pertihon tabian, Ma'am Kapsim Lo. Sadi. At kahit wala. Ano ta ang linukay? Ang linukay, masiram, so may tipo. Oh. Paro maragsipat yung kipaman yan ngipon mo. Kaya mo pa man yan para gamuon lamang ngayon. Pasko! Yeah. Hoy, mga tugang alas 9 na. Sayang dahil na ko si Mayor Villesa kang Bakakay. E bali, sa sunod na sana. So, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan pong last day kita kang October 31. Kaya ako Webes. sa isko. So, ang trabaho ngunyan sa gobyerno hanggang alas 12 na sana. Yeah. Sangaran po ni PM dyan sa Lawas, sangaran man ni Maestro Neil Adun, ang samuya pong station manager. Sangaran po kan mga katuwang ta sa programa yaon dyan si Madam Maylin kang MBY Dormitory. Dyan sa Rawis, Legazpi City, yaon man po dyan si Acting Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse, At kahit wala. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malina. Thank you. Sa Capos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob. Sangaran po nindo gabos mga parantabay, paki-share na lang kan sa tuyang programa. Ano, tanganing mahiling man kang iba. Param na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni Saga naman kita magribanan 7 to 9. Tigdi po sa programa Servisyo Sin Reparo. Adios amigos! Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Nanganga. Muling Go! Servisyo Sin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol.net TV. Sana ngayon Pasko. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan
na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.